Gbalamɔ sɛi. Yoo, nyɛmimɛi Ga-Dangme bii, wɔmiiba nyɛ fɛɛ nyɛdɛŋ manye. Nyɛnyɛmi yoo Naa Shɔmɛ nɛ, ni Gbalamɔ sɛi nɔ, nyɛle nibii pii ni mikɛbaha nyɛ. Miida mɔ fɛɛ mɔ shi akɛ shi be abɔ nɛɛ fɛɛ nɛɛ, nyɛkpasa Gbalamɔ sɛi jogbaŋŋ. Hewɔ mɛni ota shi ofeɔ, tswa mɔ ko ni etswa mɔ ko shi ŋmɛnɛ wɔshia nɛɛ mli lɛ, abaakɛɛ akɛ boat diɛŋtsɛ eba ma shi. Gbɔmɔ wulu ko waa ni sha lɛ kɛbata wɔsɛi nɛɛ nɔ. Hewɔ tswa mɔ ko ni etswa mɔ ko. Shi dani wɔkɛ nɔ fɛɛ nɔ ni wɔhiɛ baashwie fai lɛ, miiya Liberty Industries Ventures. Miiya Madam Actress ŋɔɔ ni ekwɛ akɛ ebaakpasa mi yɛ nitsumɔ nɛɛ mli lo. Hewɔ nyɛkayaa he ko kwraa, nyɛmaa mi, miiba. Maŋbii fɛɛ, kpoo kɛkɛ kɔɔyɔɔ miijije yɛ he fɛɛ he. Kpoo kɛkɛ, kpoo kɛkɛ ji daa kɛha mɛi blublu. He fɛɛ he ni oyaa, mɔ fɛɛ mɔ kɛɛ kpoo kɛkɛ. Kpoo kɛkɛ daa, tso shishi fai tamɔ kaka tsofa kɛ ekrokomɛi eyi mli tɔ. Anɔkwa, kɛ eto mli lɛ, oyɔseɔ akɛ onu tsitsitsɛmɛi adaa. Kɛji shia miishɛɛnamɔ loo kpojee mli hu lɛ, no ole akɛ kpoo kɛkɛ feɔ fɛɛ. Shi moŋ, nyɛhaa wɔle akɛ daa nɛɛ ehiɛ ha yei hɔlɔi kɛ yei fɔyei ni miiha fufɔ, kɛ mɛi ni yeko afii 18. Kɛji otao babaoo he lɛ, obaana amɛsɛɛgbɛ yɛ Nungua Western Plus Hotel lɛ hiɛ tuuntu, loo Committee 18 abatoɔ jɛmɛ. Obaanyɛ otswa kpaa nɛɛ 0302940292 loo 0302940293. Kpoo kɛkɛ. Osɔmɔtɔ, mikɛɛ shaatɔ, ni otsɔ ni onu, ni daa nɛɛ FDA ekwɛ mli ni amɛye odase akɛ ehi ha gbɔmɛi fɛɛ. Yoo, wɔnyɛmimɛi Ghanabii, mifo miishwa shi miba, mɛi ni kpasa mi jogbaŋŋ yɛ Gbalamɔ sɛi nifeemɔ nɛɛ nɔ ji Liberty Industries Ventures. Mina amɛkɛba jaa nɔ. Amɛkɛ kpoo kɛkɛ eba. Ni kpoo kɛkɛ, nyɛ diɛŋtsɛ nyɛle momo, wɔ diɛŋtsɛ wɔshia teŋ kaka tsofa kɛ Ataŋmɛi nɛɛ. Nomɛi naa ŋa, hewɔ kɛ onu lɛ, ofo gbɔmɔtso gbɔgbɔ. Shi nɔ ni gbeɔ mi kwraa ji, Adukrom nsuo lɛ, nu enu. Amɛbo mɔ piafo. Ohe mli baawa kpɛŋŋ. Bianɛ hiimɛi, amɛwin fight lɛ. Obaabi akɛ mɛni eba. No nɔŋŋ nɛ, Adukrom nsuo lɛ nɔŋŋ. Amɛyɛ Nungua ni amɛbɔ mɔdɛŋ ni okɛ amɛ ashra yɛ yibɔ nɛɛ nɔ, 0302940293. Kɛ otee yɛ tsɛŋgbɛ, abaa discount bo. Mɛi ni ji enyɔ akɛ Cute Cat Parlour, daa otsi lɛ, amɛ sort miitswa out. Etɛ akɛ mɛni, Vinash, daa otsi lɛ hiɛ mi. Italia ni miwo kɛta shi akɛ Naa Afi Clothings, eyɛ Dansoman. Bɔɔ mɔdɛŋ kɛ efee bo fɛo ni otsi obɛŋkɛ lɛ. Joabi Ventures, amɛkɛ mi backdrop kɛ nɔ fɛɛ nɔ, amɛhiɛ mi. Mata lɛ hu kɛɛ, daa nɛɛ kɛ wɔba nɔ, ebaa wɔ sobolo kɛ nibii ni wɔye yɛ nɔ. Lɛ hu ebafata he, mɛni ota shi kɛ ojarayeli. Bɔɔ mɔdɛŋ ni okɛ ojarayeli lɛ aba Gbalamɔ sɛi nɔ ni obaana he tsakpa. Ŋmɛnɛ wɔbɔ mɔdɛŋ wɔsɛi nɛɛ emli edɔ gɛdɛŋgɛdɛŋ ni mishaloo agbo diɛŋtsɛ diɛŋtsɛ diɛŋtsɛ. Be ni mile lɛ, no mli gbekɛ bibioo ji mi, shi ŋmɛnɛ mile midɛŋ fɔmɔ, hewɔ mibata masɛi. Wɔpapa kɛ wɔnɔ fɛɛ nɔ ni ji E.T. Mensah. Be ni midako lɛ, no mli lɛ Minister for Youth and Sports ni mile. No wɔna lɛ TV nɔ, shi ŋmɛnɛ mita ehiɛ. Miiba wɔgbala bo, wɔkpee bo kɛba Gbalamɔ sɛi nɔ. Oyiwaladɔŋŋ. You are still looking fresh and young. Well, by His grace. Yeah, fine. Bibioo ni fata he ji the first major political appointment ji chairman of the Accra City Council. Wow. 1982 to 92, 10 years. Mitsake, but kɛ obawie, obaata be ni wɔwie Ga fɛɛ, he ni wɔjɛ kɛ he ni wɔshɛ. Ofainɛ. Efee mi naakpɛɛ fioo akɛ bianɛ evangelist ji bo. Nɛgbɛ calling nɛɛ jɛ? Oh, calling nɛɛ lɛ, mi, fourth generation Methodist ji mi. Okay. Mini, mimami lɛ, eni lɔ, Nana Kansua. Lɛ kɛ Methodist tee prampram 1846. Okay. Lɛ, no be ni lɛ ji lɛ merchant. Ni e shuttle between Prampram kɛ Jamestown, bɔ ni those days, nakai nitsumɔ ni atsuɔ. Ni Methodist ba land yɛ Central Region, ni ji Cape Coast, 1835. No hewɔ 46, 35, no hewɔ ni amɛ move kɛba, aba create the branch yɛ Ga. Freeman. No hewɔ Nuŋtsɔ kɛ eba ya, eja ejɛ. Ni hu egbala amɛ kɛtee Prampram ni a establish Methodist. Okay. No hewɔ kpokpaa lɛ nɔ fɛɛ, Dangme kpokpaa nɔ fɛɛ kɛ Methodist yɛ jɛmɛ, ejɛ, ejɛ. Ni nyɛ nɔ, mamimɛi a train amɛ, ni amɛ hu akɛ nakai tsɔsemɔ ha wɔ. Sunday school tsɔsemɔ, kɛ mi nɔ. Tswa ni na ji. Waa, diɛŋtsɛ, diɛŋtsɛ, diɛŋtsɛ. Ni kɛ shi, as nɛkɛ evangelist nitsumɔ nɛɛ, te ofeɔ tɛŋŋ, because it's a demanding job. Onu mi shishi, te o combine lɛ, onitsumɔ kɛ politics, te o bind lɛ fɛɛ, ha wɔ brief nɔ ko yɛ. Kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni osumɔɔ, bɛ calling ni Nyɔŋmɔ gbala bo mli. Daa nɛɛ, obaana be. Oha equal, o time, ofeɔ lɛ equal. Nakai. Oja fɛɛ. Oja fɛɛ. Ni ewa pii, ewa waa diɛŋtsɛ. Kɛ ŋkɔ akɛ Ningo Prampram ayɛ tamɔ somewhere. Be ni Nuumo kɛ Methodism tee 1846. No mli lɛ, ebi nuu, maŋkralo yɛ Prampram. Kɛ discipline yɔɔ family lɛ, ni ekɛɛ ebi nuu akɛ eyi shi. Ekɛ nɔ ko eba. Nyɔŋmɔ jamɔ kɛ school yaa. Education. Ni lɛ, eyaye head teacher kɛha Methodist school lɛ. Ni agbɛnɛ lɛ ji mɔ ni sa ni efee catechist, ni ekwɛ sɔlemɔ nɔ. Ni efee, no hewɔ Nyɔŋmɔ nitsumɔ lɛ, wɔkɛɔ akɛ Nyɔŋmɔ nitsumɔ nɔ kwɛ. Dani nɔ baashwere. Nakai. Yeah. Ni mabi bo akɛ, mɛɛ bo obote politics mli? Politics. Politics mli lɛ, makɛɛ akɛ, gbekɛbiiashi, be ni wɔbaada, afee CPP kɛ PNC. Yeah, CPP kɛ UP. Those days. Ni school, you will be compelled to join Young Pioneers. No, Young Pioneers, you were, atsɔɔ wɔ nibii babaoo. No, maŋ saji, ebote mi mra. Ni, be fɛɛ be ni abaakpe, dani oblahii ateŋ nɔ, akɛwo mi leader. Wɔ papa ni imagine, a move kɛtee Bɔle, no mli lɛ, a move kɛtee Akrabo, onimɛi, kɛtee jɛgbɛ, cocoa farms, ni amɛkwa kɛ nibii kɛ nibii srɔtoi. Wɔ, no mli fɛɛ ha wɔbɔi, wɔhiŋmɛi baabɔi gblemɔ, ni kɛ obaana, obaana akɛ kɛ otee Ghana, ena dromɔ ko yɛ waa. Kɛjɛ politics lɛ mli fɛɛ, wɔ Dangme mɛi ni, wɔna vote wɔ pii yɛ Twi maŋ mli kɛ Dangme mɛi ni yɔɔ jɛi. Lɔ be kɛ baashɛ campaign be, be ni Papa J yɔɔ, abaakɛɛ mi, abaakɛɛ lɛ, ni akɛɛ mi ni, wa ni wɔkɛ Dangme mɛi kɛ nibii abii, amɛhiɛ koko, be ni ba. Tetteh Quarshie, ni ekɛ koko ba. Okay. Gbigbalanyo ni. Ni etee Bɔle ajɔɔ ni aya, amɛya Congo kɛ hei krokomɛi, wulɛ. Okay. Ni, kɛ ohiɛ ka shi, kɛ otee ko ni ona nɔ ko ni okwɛ ni ebaanyɛ ewa, ekɛ otse, okɛba. No ni esha kɛba. Lɛ gbɔmɔ diɛŋtsɛ eba he Osu. Osu kɛ Adabraka kɛ nibii, kɛ okwɛ mli, Dangme mɛi bawo. Jɛi. Be, kɛ mɔ nɛɛ kɛ webii, tɛ de a school nɔ, be kɛ lɛ ba. No, ni ebadu yɛ wɔkpokpaa nɔ, bi akɛ salinity, ŋoo, wɔshikpɔŋ ŋoo yɛ wɔ. Yeah. Koko, ena wala. No, ni kɔŋgɔŋ. Ni etee, ni eyabi shikpɔŋ yɛ nii nɛɛ gɔŋ nɔ. Ni efee farm, ni edu, ni abɔi hemɔ, ajɔɔ he fɛɛ ni abaheɔ. Abaheɔ, nakai. No hewɔ biɛ amɛyɛ nakai nitsumɔ mli waa. Mabi akɛ, mɛɛ gbɛ nɔ otsɔ ni okɛ wɔ papa ni ena ehe ko etee, Yehowa kɛ esusuma ato, wɔ papa J.J. Rawlings. Mɛɛ gbɛ nɔ otsɔ ni okɛ lɛ kpe? Ɛhɛɛ. Oh, beni, no mli lɛ, wɔyɛ movement ni wɔtsɛɔ lɛ New Democratic Movement. Okay. No, Tsatsu Tsikata, Akere Akpa Sawyer yɛ mli, Kwesi Botchwey, Paa Kwesi Amissah Arthur. Ni wɔfee lɛ study group, no mli lɛ, mitsɔ nii yɛ University of Ghana. Okay. Accounts office. Okay. Ni, no mli lɛ wɔ network. Ni wɔsumɔɔ wɔbo, wɔsusuɔ akɛ nɔ fɛɛ nɔ nikasemɔ. No, kɛ o-seek knowledge, nɔ fɛɛ nɔ baa after. No, wɔfee group ni ji study group. Ni wɔkpeɔ, ni wɔkaseɔ nibii maŋ, nibii ni yaa nɔ yɛ maŋ mli, wɔkaseɔ nakai maŋ nibii fɛɛ. Wɔfee wɔbo, ni ekɛtsɔ Tsatsu nɔ, akɛ etsɔ nii nɛɛ kpaa nɔ, dani Saŋɔle yaa ŋwɛi. Saŋɔle yaa ŋwɛi nakai. No, ekɛtsɔ Tsatsu nɔ, because Tsatsu lɛ, kɛ enyɛmimɛi fui, Tsidimɛi fɛɛ, wɔyɛ nakai group lɛ mli. No, lɛ hu, kɛ be ebasra Tsatsu nɔ naa lɛ ni. Dani, be ko mli, beni Ɔdansoma eba, yɛ be kɛ dani wɔbua maŋ naa. Wɔbua maŋ naa. Ya, dani revolution baagbɛ, nɔ ni wɔ ni ena naji ni edamɔ nɔ. Wɔyɛ groups nɛɛ he srɔto. Ni wɔŋkase maŋ nɔyaa. Nakai. Maŋ nɔyaa, nitsumɔ. Nakai beiaŋ ni wɔkɛ lɛ. Be mli ni e-shake grounds lɛ fioo. Ni abɔi lɛ try mɔ. Wɔbiɛ, wɔsaŋ wɔbɔ toi. Ni no mli lɛ, nɔ ni mli ni etsɔ wɔkane he ni Fidel Castro, bɔ ni Fidel Castro ewoso maŋ ni aha ekɛ sojafoi lɛ, akɛ aba try lɛ. Ni a try lɛ, ni sojafoi lɛ ahiɛ. Ni nɔ ni wɔ ni efeɔ lɛ, brave tamɔ. Yeah. Bɔ ni papa ji yɔɔ. Bɔ ni ewie gbɛ naa, ni a sentence lɛ. Ajwɛŋ akɛ kɛ afee naa ni lɛ sojafoi ateŋ, egbɛ nakai amɛjwɛŋ akɛ no baaha amɛmli afu lɛ mɔ ni amɛbaanya, no, lɛ onyɔ mli. Ni naagbee ni agbi lɛ saji kɛ nibii fɛɛ lɛ, e statement ni efee pɛ ji, it does not matter. Condemn me. Ewie nii, nibii fioo, ewɔ nɔ ni, bɔ ni maya lɛ, ni gbɔmɛi piɔŋ kɛ nibii, so esa ni anyɛ afee nɔ ko yɛ. But in any case, it does not matter. Condemn me. History will absolve me. Wolo. Etsɔɔ akɛ, ewie out of passion. Out of passion. No, enyɔ gbɔmɔ nɔ. No, be mli ni, ya mɛi pii kɛ nɔ ko yaa nɔ ni ehiɛ, mɛi pii, ni amɛgba amɛnaa shi, amɛleee bɔ ni amɛwie. It takes a bold. No, kɛ ana hiɛnyiɛlɔ. Ni ehiɛ wa tamɔ jeje. Pɛ, no, fɛɛ, nibii ko ni wɔkane kɛ nibii lɛ, ŋwɛi naa, etsɛ ko. No, ni Tsatsu ji e leader, ni Tsatsu ele nibii amli waa. Lɛ ji e lawyer, lɛ lawyer, kɛ Aduma Bossman, mɛi lɛ, uncle ni lɛ gbugba ni tsɛ. Bo okɛ lɛ shã waa. Bɛ, mɛi wie akɛ no okɛ lɛ shã, ewɔ bɛ ni wɔ, eha bo ministerial appointments lɛ pii yɛ, nakai mɛi wie. Mitsuɔ nii. Mi. Ŋmɛnɛ wiemɔ yɛ gblamɔ sɛɛ nɔ. Mi. Kɛ akɛ check records, wherever I have been. Beni afee mi chairman kɛ Accra City Council. Mikaiɔ. Beni abaafee nii nɛɛ, Nuumo C.S. Botchway, Nuumo Botchway ni ekwɛɔ Accra City Council, Accra City Community Center nɔ. Kɛ Wing Commodore Osei Abukle, ni a-form Interim Management Committee. Okay. Na after ni akɛ akɛ shi, wa koni wawo chairman. Ni wɔba wɔsɛɛ nɔ, hiɛmɛiji, amɛfã mi onukpa. Akɛ, wenu, bo enɛɛmɛi, bo nyɛle mi. Kane, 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 ni kɛ nyɛ groups amli yɛ Legon kɛ nibii ni agbala nɔ. Bo obaata shi nɔ awo. Ni, kɛ, ni nyɛ onukpa yɛ jɛi kɛ, makpasa nyɛ lɛ, mibɛ naagba. Oje nitsumɔ shishi. Oh, nitsumɔ. Ego, kɛ, ŋkɔ fɛɛ, wɔnako wɔshi biɛ. Wɔnako wɔshi biɛ. Ni Ga, bɔ ni Ga yɔɔ, bɛ gbɔ, ŋgba amɛ. Bɛ ni akɛ wɔkwɛ Ga ni wɔtee office lɛ. Tsɔɔ ni ekpokpo. Tsɔɔ ekpokpo. Ni dani wɔbaashɛ jɛmɛ po lɛ, no mli lɛ, PNP ni yɔɔ power. Ni PNP lɛ, miyɛ mi National Youth Coordinator mikɛ Ato Austin. Wɔshe Ga lɛ wɔha, ni nɛ Limann yɛ community center, dani e-beat Degra Johnson. Primaries lɛ. Ona. Oh, no. Akɛ, oyɛ NDC mli lo? Mi. Miwie because of appointment lɛ ni aha bo yɛ Nana Addo regime lɛ. Mi feel like bianɛ oyɛ NDC. Bote, ni tsɔɔ akɛ gbɔmɛi amɛkane nii, ni amɛle nii taflatsɛ. Council of State is one of the products of the 1992 Constitution. Ni wɔ practice of bianɛ. Ni Article 86 lɛ, ekɛɛ Council of State, esa ni afee Council of State. Ni amɛba advise jeee government pɛ, ministers kɛ other important institutions ni spell out yɛ wɔ LIM. Bɔ ni, ni the composition. Te aba compose lɛ tɛŋŋ, okɛ obaaye ŋkɛtɛ onu, oŋa lɛ, nibii sɔɔtɔ, ni baashɛ. Nakai. Mɛni nibii yaa mli dani efeɔ Council of State lɛ? Nakai. Klɛŋklɛŋ, President lɛ, egbɛ, ebaa appoint mɛi 11. Appointment 11. Agbɛnɛ, asraafoi, sojafoi, amɛnɔkwɛlɔ, mɔ ni the last person ni eshi, ni e-retire lɛ, automatic, ni lɛ position kɛha lɛ choice kɛha, ni lɛ IGP lɛ hu, lɛ hu enɔ, jeee appointment per se, ejaakɛ lɛ position hewɔ, egbele gbɛ ha lɛ, ni e-serve yɛ nɔ. Agbɛnɛ, regions fɛɛ should be represented. Ni amɛ, amɛya election. Kɛ ojɛ NPP, ojɛ ZZY, ni osumɔɔ ni bo oya Council of State, esa ni oya election. Obɛ ni tsɔɔ akɛ Council of State jeee particular political party ko. Dabi, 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 dabi. Mɔ fɛɛ mɔ ni eyɛ interest. Nakai. Ni eya Council of State lɛ nɔ. Wɔmɛi ni wɔ, we were not sponsored by any political party. Yes, no matter your political affiliation. Yeah, we were not sponsored by any political party. Okay, yes, miitao maya. Bo obaafo manifesto. No one campaign. Electoral college, mɛi enyɔ nyɔ nyɔ. Every region ni yɔɔ, chief executive of the assembly ni yɔɔ jɛi. Kɛ presiding member, ni kɛ presiding member ni yɔɔ jɛi. Mɛi enyɔ nyɔ nyɔ. Yɛ maŋ. No, no, afee tamɔ 78. Shi ona akɛ mentality komɛi lɛ hu eji. Mɔ ni ji wɔ papa Nana Addo, ele akɛ definitely NDC nyo ji bo. But fɛɛ mɔ ni ji vote against lɛ. Shi still lɛ ekɛ bo eba Council of State. Ejaakɛ no, bo too, bo, mɔ ko shishi, bo do kaya. Wɔtee election. Ni elect wɔ. Kɛ oni nɛɛ, obi enyɛ, ni atee di bo ni ota, ni atee election ni maŋ fɛɛ, maŋbii akutso fɛɛ kɛ miitao be nɔ ko, obɛ hegbɛ nɔ ko. Obɛ hegbɛ, obɛ nɔ ko nɔ ko. Onu shishi. Nakai ni. Yes. Ona ni amɛwieɔ nakai lɛ. Wɔ, nilee ekomɛi ni shɛ shɔŋŋ. Nakai. Nɛɛ, be ni bo campaign bo, abi every platform, wɔ explain constitution gbele mli, mikane lɛ verbatim. Ejaakɛ, ŋkɔ akɛ, Mɛni sɛɛ lɛ ejɔɔ media to a large extent. Amɛ ni amɛtsɔɔ maŋ nii, ni amɛ confuse amɛ. Te Ningo Prampram yɔɔ tɛŋŋ? Oh, Ningo Prampram yɛ. Okay, bɔ ni mishi lɛ naa nɛɛ, Ningo Prampram. Otaoɔ mawie Ningo Prampram yɛ? Ogbe naa. Fioo pɛ. Ogbe naa. Daabi, wɔgbeko naa, fioo pɛ. Te amɛyɔɔ tɛŋŋ? Oh, amɛyɔɔ jogbaŋŋ. Wɔkɛ bo baaba no hu nɔ. Ofainɛ, ofee Minister for Education. Ni kɛbashi ŋmɛnɛ wɔyɛ, still wɔyɛ schools under trees. Mɛni oyi nɔ nakai nii lɛ nyɛdi yɛ jɛmɛ? Akɛ tɛ ko miitswa bo yɛ he ko sɔŋŋ. Oh, but ŋmɛnɛ miitao mawie yɛ gblamɔ sɛɛ nɔ. Mira act yɛ jɛmɛ. Kɛ act an additional responsibility. Nakai ni. No mli, when I was the Minister for Employment and Social Welfare, and the need arose, ni amɛkɛɛ nɔ ko ba yɛ jɛmɛ. Oh, President lɛ susu akɛ miyamɔ nakai nii nɛɛ naa. Because lɛ, Atta Mills mɛi fɛɛ, wɔkɛ amɛ fɛɛ in group mli yɛ Legon, lɛ ele what some of us can do. Oh, ni wɔmɔ mi. No, ni wɔmɔ mi later, ona substantive minister ni ati. No, it's a long story, but it went well. Bianɛ, issue ko miigba wɔnaa paa yɛ maŋ nɛɛ mli. Mi nɛkɛ mifee politics. Ɛhɛɛ, shi akɛ bianɛ government lɛ 60% car loan to members of Council of State. Mpo yɛ mli. Namɔ kɛkɛ wo sɛ we da esu wo. Te omɔ mi tɛŋŋ? Kakɔla ko yɛ mli, bɔ ni ona lɛ kɛwo mi. Oh. Kɛ wɔha shi, wɔtswa maŋ tɛ, ni esa ni atswa amɛ. Atswa amɛ, nakai. Akɛ nitsumɔ fɛɛ nitsumɔ, kɛ otee every office, chief executives ni yɔɔ jɛi fɛɛ, amɛ official cars. Nakai. Ni official cars lɛ, but I've been through, mitsu public service, auditor from state transport, bawo kɛtee, ebawo private nii nɛɛ, mitee Legon finance office, kɛ nibii, kɛ nibii. Aha amɛ. Nii nɛɛ, ya kɛ oha lɛ nitsumɔ pɛ, but oha lɛ additional responsibility. Esumɔɔ, etamɔ yoo ni okɛ owatsɛ eba, ni okɛ lɛ ahi shi. Ni owo lɛ hɔ kɛ nibii, ni ebaafɔ bii. Nuu lɛ, akpa akɛ esa ni efee nibii komɛi, esa ni eto gbɛjianɔ komɛi. Nakai. Dani yoo lɛ ni ekagba mɔ lɛ naa. Nakai. Nɔ ko kwɛ nitsumɔ lɛ fɛɛ. Ministers. Aha minister car loan, ni ekɛ car, shi aha lɛ official car. Nakai. Ni kɛ car ye 4 years lɛ, ni a-depreciate 25% lɛ, eba zero. Nakai cars lɛ, a-auction aha amɛ. Kɛ all the chief executives ni yɔɔ everywhere. Ejaakɛ onitsumɔ, ni otsu maŋ nitsumɔ tsuɔ. Onaaa hegbɛ ni oyatsutsu nii tamɔ bɔ ni private persons hiɛ amɛnitsumɔ, ni amɛtsuɔ. Bianɛ nɔ ni otsuɔ, tamɔ okɔ lɛ tamɔ private. Nakai. Gbɛjianɔtoo komɛi ni ofeɔ dani onyɛɔ oyaa nɔ. Kɛ okɛto mɛi ni ahiɛ amɛ GBC, a-pay lɛ every month. Enii nɛɛ is different. Kɛ pets ko lɛ abaaha lɛ. Bɔ ni. No, be mli ni afee oba, the was Fourth Republic, and almost all the republics, first ministers lɛ, aha amɛ kɛ onukpai, onukpai fɛɛ. Ni aba parliamentarians, no mli hu, aha, mikaiɔ akɛ, beni Limann time lɛ, ni aha MPs lɛ loan. Ŋtsɔ akɛ jeee bianɛ aje shishi. Dabi, ni akɛyahe nii nɛɛ, abɛkɛ cars. Beni gidigidi ba, ni union bii lɛ ya attack nii nɛɛ parliament. Lunch kɛkɛ ni aha amɛ po ni jeee nɔ ko tsɔ. Wɔkɛtee tee ni aye nii, ni ayiyi mɛi kɛ nibii yɛ jɛi. No, the Fourth Republic, atsɔɔ mi, the Fourth Republic lɛ, Domin shika ni aha, kaa ni esa ni aha nii lɛ MPs lɛ, shika eshɛɛɛ nɔ ko ni baanyɛ ehe nɔ ko nɔ, ni wɛ bo, ekɔ mɛi pii eshɛɛɛ be ko. Ni nikasemɔ ni baje mli Fourth Republic ji abaaha nii lɛ MP lɛ loan. Ni abaajie yɛ nii lɛ mli, pay mli for 4 years. 4 years, end of service benefit. No kɛ kaa ni ahe, kaa abatsɔ bɛ dani akɛtseɔ. Okay. No, jeee nɔ ko dɔŋŋ ni ba lɛ hu akɛ, ni aba coming forward, ba lɛ akɛ bɛ, kɛ kaa ni abaahe tax lɛ, esa ni government lɛ efee nɔ ko. Tax ni ka kaa ni ahe, ejaakɛ nɔ ni akɛha lɛ lɛ, ajieee yɛ pay mli daa nyɔɔŋ gbele. Eshɛ he ko mifee majority whip, kɛ minority whip daa, wɔkɔ nakai nibii lɛ. Eshɛ be ni mɛi komɛi kɛ nyɔɔŋ gbo lɛ, minus. Atsɛ. Ŋka, kajɛ nɔ ko, eshɛ etire kpaa shia. Meanwhile, etsu nii the whole month. Ŋka, be ni nsɔ matsɛ MPs ko agbɛ ni aba na mi ni whip nɛkɛ, nɛkɛ, nɛkɛ. Ni mibi amɛteŋ mɛi fioo akɛ, ole nɔ ko, o pay slip lɛ, kɛ oha mi permission, wɔtsɔɔ o constituency lɛ amɛnɔ. Eko ni ana, eko ni ana mɔ ko, MP ni 50 cedis ji e net. Meanwhile, naagbai ni yɔɔ, ni MP yeli lɛ, naagbai ni yɔɔ mli, he ni obaaya, kɛ ohiɛ o private, o personal car, ni okpa naa he, bo ohiɛ otsu nɔ ko ni ona nɔ ko yɛ jɛi. Bɔ ni, krowai lɛ titi, titi Ga maŋ mli diɛŋtsɛ, he yɛ ni onyɛɛɛ ni okɛ tsɔji komɛi aya jɛi. No, it's not a big deal, jeee wɔ pɛ. Wɔkɛɛ wɔsumɔɔ democracy. Wɔ copy kɛjɛ he fɛɛ he. Yeah, even Liberia kɛ war-torn Liberia kɛ other places fɛɛ, you have to take care of the people who are working for you. No, it's a non-issue. We are too petty. Wɔwoɔ nibii komɛi anɔ ni jeee nɔ ko ni kwraa. Yoo, wɔnyɛmimɛi Ghanabii, wɔbaafo wɔhe shia, shi kɛ wɔba, wɔbaabi wɔ papa akɛ shi amɛkɛɛ amɛba ni amɛba serve wɔ, amɛba ni amɛbama sɔmɔ wɔ. Ani shika ni akɛɛ afee kaa kɛ nakai kɛjie school sɛɛ ni mamɔ tsɛ ashishi lɛ, ehiii lo? Mifo he shia maba, mɛni. Maŋbii fɛɛ, kpoo kɛkɛ kɔɔyɔɔ miijije yɛ he fɛɛ he. Kpoo kɛkɛ, kpoo kɛkɛ ji daa kɛha mɛi blublu. He fɛɛ he ni oyaa, mɔ fɛɛ mɔ kɛɛ kpoo kɛkɛ. Kpoo kɛkɛ daa, tso shishi fai tamɔ kaka tsofa kɛ ekrokomɛi eyi mli tɔ. Anɔkwa, kɛ eto mli lɛ, oyɔseɔ akɛ onu tsitsitsɛmɛi adaa. Kɛji shia miishɛɛnamɔ loo kpojee mli hu lɛ, no ole akɛ kpoo kɛkɛ feɔ fɛɛ. Shi moŋ, nyɛhaa wɔlea akɛ daa nɛɛ ehiɛ ha yei hɔlɔi kɛ yei fɔyei ni miiha fufɔ, kɛ mɛi ni yeko afii 18. Kɛji otao babaoo he lɛ, obaana amɛsɛɛ gbɛ yɛ Nungua Western Plus Hotel lɛ hiɛ tuuntu, loo Committee 18 abatoɔ jɛmɛ. Obaanyɛ otswa kpaa nɛɛ 0302940292 loo 0302940293. Kpoo kɛkɛ, osɔmɔtɔ ŋkɛ shaatɔ, ni otsɔ ni onu, ni daa nɛɛ FDA ekwɛ mli ni amɛye odase akɛ ehi ha gbɔmɛi fɛɛ. Yoo, Ghanabii, mifo he shia shi miba, wɔkɛ wɔ papa kɛ wɔnɔ fɛɛ nɔ ni ji Honourable E.T. Mensah miigba sane yɛ biɛ ni sɛɛ emli edɔ waa, ejaakɛ shi mɛi bi akɛ shi nɛkɛ kaa shika sane nɛɛ, minuɔ akɛ jeee nyɛsɔmɔɔ wɔ, nyɛ lɔle momo. Akɛ nyɛ lɔle pii, hewɔ minuɔ akɛ, oh, enɛ, mi drive nɔ ni mikɛsɔmɔ. Koni nɔ ni eshwɛ akɛjie school sɛɛ ni mamɔ. Nakai akɛtsu bii. Nakai minu yɛ maŋ mli. Honorable E.T. Mensah kɛɛ miiwa, shi mi hu misi, mi-meet meter. Nɔ ni yɔɔ fɛɛ, wɔnu aahu, jeee ŋmɛnɛ ni jeee bo yɔɔ. But nɔ fɛɛ nɔ, wɔsumɔɔ wɔ nature, and we need to grow out of that. Nɔ fɛɛ nɔ wɔta, wɔtsɔtsi ni wɔkwɛ. So, bɔ ni mikɛɛ tsɔji lɛ, I need kɛ mɔ ko yɛ tsɔji 10. Eyɛ nɔ ni wɔ ni yɔɔ nakai tsɔji lɛ, kɛ ni ekɛtsu, nɔ ni ekɛtsu. Kɛ ekɛtsu, dani ena tsɔji 10. Ni service to the nation, yes. Ni aha bo tsɔne, aha bo gbɛ. Ni ohe nɔ ni obaanyɛ obahe. Ni tax lɛ, obaatsu ni oha maŋ. Ni wɔtsu wɔha maŋ. Kɛ otsu eko dã, obaana bɔ ni emli yɔɔ. Mɛi pii kɛ amɛba dã amɛnaa. Gidigidigidi, eta mafee MP, emale road ni afeko, kɛ mafee, enɛ afeko, enɛ pipe bɛ, school bɛ, enɛ kɛ enɛ bɛ. Ekɛ nɔ mɔ ni yɔɔ jɛi, ona attrition. Kɛ nɔ aje, a vote against mɔ. Meanwhile, jeee nakai ti yɛ ni baana akɛ asumɔɔ. Nɛkɛ ji bɔ ni sa. Nɛkɛ ji bɔ ni sane yɔɔ. No hewɔ wɔnyɛ po wɔya hiɛ bɔ ni sa. Wɔtsɔɔ akɛ o support. Okay. Car loan issue, o support. Well, no, it's loan. It's loan. Pi, jeee ni na, ni kɛ nii ni. O pay. Loan. Obaa pay. Ni obaa pay. Ni o pay kɛ ekpa, ni otsɔɔ bo bei pii kɛ, akɛ end of service benefit. Kwraa. Kɛ ba. Atsɛɔ bo nibii. 0, 0, 0. 0. Ni otsu nii ni oya shia. Otsu nii ni oya shia. Mɛni oyaye? Ona nɔ ko nɔ ko ya. Wɔ, others tsu, like, others tsu other things. Accountant, chief accountant ni yɔɔ biɛ, mɛni ni yɔɔ biɛ, ni ale official car. Official car, a depreciate 25% every month. Be ni biɛ baashɛ, etsɔ zero, ni nɔ ni etsu kɛwa maŋ, enyɛɛɛ po ni eshi eha eŋa kɛ bii po ni amɛkafee. Amɛ, ni, lɛɛlɛŋ akɛ shi kɛ most of government officials ekomɛi tee nɔ, lɔle lɛ ekomɛi kɛ. Ejaakɛ shi, be ko ni a change government, wɔ papa ni ji Abronye, minu ni ewie, Abronye DC. Miyamɔ car nɛɛ, miyamɔ car nɛɛ yɛ mɛnɛ shia, miyamɔ car, ani akɛya nakai. Because from what you saying, it's a car loan. Ewa, lɛɛlɛŋ akɛ akɛya. Kɛ in every organization, ayɛ official cars. Ni akɛtsɔɔ official nibii. Shi nɔ ni akɛha bo as the boss. No use, no po, depreciate. Kɛ oshi, aha, state transport bii ba value. Ni akɛfɔ̃ nɔ akɛ oshi, kɛ osumɔɔ, obaa, obaa. Ni mɛi pii yɛ oshi cars. 4 years, be ni obaashi. The number of years ni shi, kɛ 4 years shɛ, ni nɔ ko biɔ ni obaanyɛ otao ni o-pay, o-pay. Ekã kɛha bo. Te Ningo Prampram yɔɔ tɛŋŋ? Oh, Ningo Prampram. Efeɔ akɛ amɛyɔɔ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Be ni miya Ningo Prampram 1996. No be mli, be ni akɛya, miyaye MP, misumɔɔ maye MP. Because nɔ ni otsuɔ ni jeee mi diɛŋtsɛ po. Nuumo kɛɛ, be no mli, miji National Youth Organizer. Yeah. No, the national campaign team yɛ center. We are all over the country. Akɛ ni baawa, mikɛɛ oshɔ mi diɛŋtsɛ. Ni wɔtee for 1992. In 1992, wɔ win. 96, ana akɛ onukpai 10, mɛi enumɔ jɛ Ningo, ni mɛi enumɔ jɛ Prampram, Prampram mɛi, miyaŋkɛ mɛi kɛ onukpai komɛi ni minyɛ makɛɛ no. Abana mi ni kɛ oo, ewa fioo. Ni amɛje misɛɛ ni amɛna nuumo. Ni lɛ, ni nɔ onukpai bɔ. Ekɛɛ oo, tsɛ nɔ, ekɛɛ tsɛ nɔ bɔ. Tswa kɛ hewalɛ ho mli. Amɛjɔɔ sɛɛ ni akɛ hewalɛ miitsu bo. Bɔ ni ana lɛ, etsɛ mi kɛ etsɛ mi, bɔ ni awie bo lɛ, yafee fioo ha amɛ. Ekolɛ obaakase nɔ ko po. Ani ajie bo aha? Okay. Ajie bo aha. Blɔfo baakɛɛ, have you been stabbed? No, no, no. Awie. Mɔ ko edisappoint ko bo? No, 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 no. Mɔ ko ejeko bo ehako? Mɔ ko, mɔ ko nyɛŋ ejie mi. Te okɛ Sam George teŋ yɔɔ tɛŋŋ? Oh, mikɛɛ Sam George, mikɛɛ, I don't want to talk about it. Tamɔ, ejeee eko ji mi. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Jeee enyɛ, etsɛmɛi, family mɔ ko bɛ mli tamɔ mi. Okay. Well, I don't like talking about him. About him. Well, be ni mina lɛ dɔkɔ. Kɛjɛ, misumɔɔ matsɛ mɛi komɛi agbɛi. Ni nɔ ni abafee yɛ jɛi, kɛ mikɛɛ ma react. Ebahi. Ebahi. No, mikɛɛ, ajie Sam George sane yɛ mli kwraa. Kɛ mi wife yɛ biɛ, no baakpa akɛ, kɛ obaawie Sam George sane lɛ, kpɛlɛ ni a interview. Shi bo mɔ ni nɛ shi kɛba. Jeee mi mɔ ni nɛ shi kɛba. Jeee bo mɔ ni nɛ shi kɛba. Jeee mi mɔ ni nɛ shi kɛba. Ani wiemɔ jeee nɔ ko tamɔ akɛ bo diɛŋtsɛ okɛ onɔ miiba. Hewɔ ni afee tamɔ bɛ ni okɛ onyɛmi ko bi miiba. Hewɔ bɛ mitsɔɔ akɛ no hewɔ eha nakai issues lɛ ba. Bo ŋkɛɛ, misumɔɔ mawie lolo wie, akɛ, how? Minyɛmi bi nɛ. Kɛ owie off the record, I can talk to you. But anything about Sam George, about, you don't want it. I don't want it. Because he's nobody. Oh, I mean, why should anybody compare Sam George with me? How? Why? Ona. Equals ni compare. Ona. Nakai ni. Equals ni compare. Ni mabi akɛ shi, in the near future, ale nɔ yɛ jeŋ, NDC as a political party. Bianɛ nyɛyɛ opposition. Mɛni nyɛ, ona, blɔfo baakɛɛ nyɛ revive, mɛni nibii nyɛkɛshwieɔ gbɛ nɔ ni nyɛkɛbaaba out jogbaŋŋ? Enɛɛmɛi, the question, National Executive Committee, when I was the National Executive Committee member, I've been for all these years until 2017. And I decided to sit back. Well, kɛ oyɛ kitchen lɛ, no obaale akɛ Nketia onu naa ho mɔ gbee tɛŋŋ. Esha, ejaakɛ enɛ kɛ enɛ kɛ enɛ ona esha. Bɔ ni. Kɛ obɛ jɛi, you don't have to pretend to know. Ewɔ yɔɔ akɛ shi, bɛ 4 years to come, NDC baaba power. Oh, yɛ lo, kɛ obi mɛni yɔɔ in charge, abaakɛɛ. Abaakɛɛ mi. Nyɛmiiba with full vim. Mipa, kɛɛmɔ mi nɔ ko. Miitao manu nɔ ko, kɛɛmɔ mi nɔ ko. Mipapa Kofi Potofi, minu ehe tsɛ. Mipapa ni. Eyɛ. Kofi lɛ jɛ blɛŋ jɛ na lɛ tsɛ. Ona lɛ tsɛ. Ejaakɛ no mli lɛ ji national campaign, national chairman. Abɛ lɛ, national chairman dani eshi. Eshi. Ewɔ miibi akɛ te vim lɛ tamɔ tɛŋŋ. Ona. Ni ejaakɛ nyɛ ji onukpai. No, no, yɔɔ bianɛ, bo too. Te church, o program lɛ tɛ. Gblamɔ sɛi. Gblamɔ sɛi. Lɛ sit. Kɛ awula nɛɛ bata biɛ, ni abi lɛ nibii ni otsɔɔ, enyɛŋ ejie naa. Ejaakɛ, kɛ oyɛ kpataa shi, no obaale nɔ ni yaa nɔ. Bɔ ni. Ejaakɛ, wɔ wɔtsu kɛjɛ shishi, wɔ frɔŋfrɔŋ. Eagle Club, ni wɔjɛ New Democratic Movement, Eagle Club, beni Papa J hit ground sɛɛ. No, before then, ni wɔbɔi, ni NDM ni nibii yaa nɔ, ni ajie lɛ wɔya, but dan so ma, if ya, wɔya outside, wɔya, ni wɔkɛ mɛi agba sane, ni wɔ test of ground sɛɛ, ni wɔle nɔ ni yaa nɔ. Bianɛ economy lɛ ehi. Your guess should be? Miibi, ani ehi lo? Economy ko yɛ ni, bɔ ni sane yaa lɛ, nakai yaa lɛ. Nakai sane yaa lɛ. Bɔ ni otsɔɔ akɛ maŋ mli. Ani onu akɛ, mɛi wie akɛ maŋ mli ewa ee, maŋ mli ewa ee, maŋ mli ewa ee. Jeee miwie, ani onu. Oh, but wɔfɛɛ wɔyɛ maŋ mli. No, enɛ, where I sit, kɛ mawie nɔ ko lɛ, esa ni council lɛ, kɛ nɔ ko lɛ, otsɛ, kɛ oba, kɛ onu nɔ ko lɛ. Oda, mɛɛ be wɔtsɛ Ja nɔ yei kɛ all traders kɛ mɛi fɛɛ mɛi be. Wɔtsɛko 10 days nɛ. Wɔtsi, wɔkɛ amɛ kpaa fɔŋ wɔgba sane, wolɛi ahiɛnyiɛlɔi, wɔgba sane, mɛni yaa nɔ. Ni kɛ okaneɔ nii lɛ, mikaneɔ nii, and what's happening all over the world. Nɔ ni yaa nɔ esa ni ole the best economies diɛŋtsɛ, be shɔ. Nakai. Ni shɔ. Nɔ fɛɛ nɔ yaa nɔ jogbaŋŋ, be shɔ hu ni kɛtee wa naa ni. Ni wɔmaŋ nɛɛ mli, I don't know how to put it. Ni wɔmaŋ nɛɛ mli, wɔkɛ wɔwo nibii amli jogbaŋŋ, ni wɔna nibii jogbaŋŋ. Nakai. Bɔ ni nibii yaa nɔ jogbaŋŋ, ha. Ona. Wɔsumɔɔ akɛ kɛbashi ŋmɛnɛ. Ewa wɔ. Ni nakai maji akɛ amale lɛ. No ni wa wɔ. Oh, lɔle gbɛ nɛɛ ni kã shi nɛɛ. Gbɛ nɛɛ MP nɛɛ. Kɛ nyɛfɔ̃ oshiki ni nyɛha mi, mafee. Yɛ nakai jɛmɛ ni miba. Ni mɛi wa, MP bɛ budget. Ole nɔ ni yaa nɔ yɛ jɛi. MP bɛ budget. Ebɛ budget. Ebɛ. No, mɛni ji nɔ ni kɛ o ma lobby, wa lobby ni. Kɛ odamɔ shi jogbaŋŋ, nɔ ni mitsu yɛ Ningo Prampram lɛ, minyɛŋ mitsu because dani makpɛlɛ akɛ maya, no mli yɛ 50 years. Ojɛ school ni oba nɔ, oya MP. Shi akɛ ole nɔ otsɔɔ. Mitsu nii yɛ babaoo. Dani oshɛ jɛi. Ni dani nakai maba, mikɛ mɛi tsu nii, mikɛ mɛi shara, mile mɛi. Nakai gbɔmɛi ni kɛ o-touch amɛ, ni abaawa bo ni afee nɔ ni afee yɛ jɛi. Ewa yɛ. Be ni tee, owɛ? Ewa yɛ bo, o time ni oye Minister for Youth and Sport, Minister for Education, from, I mean, pii lɛ. Ani manyɛ makɛɛ akɛ shi, enɛ, Papa E.T. Mensah time lɛ ni afee. Miitao ni okɛɛ mi nɔ ko. Akɛ wɔ Papa E.T. Mensah time lɛ, ekolɛ ahe camera nɛɛ aha. Ama tsu nɛɛ, ama school nɛɛ. Miitao ni o-point o-achievements oha mi. Kɛjɛ nɛgbɛ? Kɛjɛ he fɛɛ he, dani obashɛ he ni oshɛ. Yɛ, ko, beni mitee Ga as chairman of the interim management committee. Okay. Ni wɔbatsu Ga nii. Mikɛ onukpai, wɔtee office ko ni wɔkɔ bɔ ni office lɛ shikamɔ, beni wɔtee office lɛ shikamɔ diɛŋtsɛ, kɛ obɛ nii nɛɛ determination. Akɛ nitsumɔ ni akɛha nyɛ, nyɛbaatsu nɔ ko lɛ. Okay. Onyɛŋ otsu ni mikɛɛ akɛ, beni onukpa kpa kɛkɛ, bianɛ hiɛ ko akɛ wɔba. Bɔ ni eyɔɔ nɛɛ nakai wɔba, ni tsɔɔ akɛ a-challenge wɔ. Okay. No, wɔbabote mli. Onukpai ni obi amɛ. Mɛni ni yɔɔ jɛi, mɛni, national program. Program, yeah. Yɔɔ. Ani, like, no, every city has, ani, so local governments have our laws. Okay. Yeah, laws, gbɛ komɛi yɔɔ. Mɛni ba, I mean, track ko kɛ matter. No ni kɛ, no bɔ, anakai ni yɔɔ all the time. Mikɛɛ wɔbi akɛ, beni wɔ drag ko, city mayor lɛ, national sɔɔ lɛ kɛ afee, agbele parliament, no do ko, ekɛɛ, ni mɔ ni mikaiɔ waa, ni mile waa ji E.C. Quaye. Okay. Bɔ, esa ni wɔta, enɛ yɔɔ. Koni wɔkɛ lɛ agba sane. Ni lɛ hu lɛ, he ni ana beni wɔ drag ko ni a-form Aroras kɛ Anɔkye kɛ nibii lɛ. Miyatswa Aroras. Ni E.C. Quaye ba act ni afee 66 school lɛ, ni Ankrah bata nɔ. No lɛ, Nuumo ha lɛ, General Anka ha lɛ position. Lɛ, esa ni kɔ ana lɛ. Lɛ ba act as acting chairman kwraa kɛha House of Hope ni. Ekɛ wɔ yeɔ fɛo waa, wɔtsɛɔ lɛ Kakaboka, Kakaboka. No, ni mikpa akɛ, okay, bɛ ma arrange, bɔ ni arrange. Wɔhe schnapps enyɔ, whisky enyɔ, kɛ dan, akɛ dɔkɔdɔkɔ. Kɛ ni, akɛ nu akɛ. Wɔtee wɔbana lɛ fioo, ni ekɛɛ okay. Wɔtee, wɔtee, onukpa, wɔtara shi. Ni onukpa kɛɛ bɛ, mibɔ amaniɛ ŋɔ. Ni mibabɔ amaniɛ akɛ oo, nuumo, ba introduce amɛ fɛɛ. Ni ekɛɛ efeɔ akɛ ni ehi city council dã. Enu akɛ mi, gbekɛ bibioo nɛɛ kɛ onukpa nɛɛ akɛ wɔ run city council lɛ. Nɔ ni mikane yɛ woji amli ni lɛ, city council, city administration anywhere in the world there is about laws. Okay. Wɔbi akɛ amɛ bylaws kɛ nibii komɛi, anyɛɛɛ ana naagba wɔ. Okay. Agbɛnɛ esa ni city lɛ hu yɛ plan. Ona, city lɛ hu yɛ plan. Ni eba, ebɔi Rome, ede kɛ share esa ni wɔna. Wɔbatsu nii waa. Ebɔi Rome ni esa ni ena. Ni wɔba. Ni miwie gbɛ naa nɔ, demɔ yafo. Oh. Ah, wɔ jɛ, kɛ mɛni kwɛ yɛ. Ni kwɛ yɛ. Sabu kɛ kɛ, oh. Ntsɛ. Lɛ efɔ mi tsɛ mi Nungua, Nungua. Mi nɔ wie ni Nungua fɔ mi. Kɛ wɔle lɛ ntsɛ ni ewie, efo jeee tears of whatever. Egbe naa ni etsu mi, ni ekɛɛ oo. Nɔ ni efo, nu ni jɔ biɛ, miishɛɛ nu sɔŋŋ. Shi etsu nii yɛ jɛmɛ. Kɛ 6, about 7 years mli. Ni eba shi, mɛi pii eba, mɛi pii eba. Mɛi tamɔ six, seven eba ho yɛ jɛi. Nyɛkɛba nɛɛ. Mɔ ko, mɔ ko. Mɔ ko kwraa kɛ ko. E appreciate ko. Akɛ etsu nɔ ko dã. Dabi da. Ni bo oblanyo fioo nɛɛ, kɛ onukpa, nyɛwie nyɛwe naa, ekɛɛ dabi lɛ. Lɛ po eha wɔba biɛ. Oh. Ni ebada, wɔshi, ni ebote Teshie, ebote tsu mli. Accra Plan, kɛ Accra Plan, 1958. Eyakɔ. Ni kɔ am. Nobody say, oh, egbɔ, ni ha kasi nakai. Last week pɛ ni kɛha, ni aba lɛ fioo ni. Yeah. No. Ni kɛɛ, ni nɛɛ, kɛ wɔmiitao bylaws lɛ, wɔna Mister Oku, e town clerk lɛ, Lawyer Oku. Then lɛ nɔ, wɔbatee, nɔ wɔfee naa gbɛjianɔtoo lɛ hu, wɔhiɛ dã fioo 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 kpaa lɛ. Lɛ hu ni wɔbɔ, mɔ nɔ ba lɛ bafo. Kɛ Ghana ajie mɔ yi, nɔ ni amɛtsu nɛɛ, mɔ ko jɛko, nɛkɛ, nɛkɛ, ewie nɛkɛ. Ewie, ni, ekɛ tsu mɔ yi, ekɛ tsu mɔ yi, same story. Eba ha wɔ. Nɔ ni mɛni available. Kɛ, he ni ko, nɔ mɔ ni sa ni wɔmɔ lɛ. Kɛ awo eko. Dani wɔbadamɔ shi. Nakai tsu ni yɔɔ jɛ old wɔma. Oh, okay. Ni nɔ, ni obote, kɛ obote, ona akɛ Ga. Domin two traffic lights pɛ, baba mi yɔɔ. First light, Kaneshie. Kɛ UTC. Yeah. Traffic light, no pɛ yɔɔ Ga. Dual carriage, ekome pɛ. Ni kɛ okwɛ, ni lɛ mli, wolo ni kɛ wɔ market. Be ni wɔkumɔ, be ni akumɔ Makola market lɛ, domin revolution kumɔ. Ni kɛ okwɛ wolo lɛ mli lɛ, eyɛ Nkrumah plan mli akɛ ebaakumɔ jɛi. Ni ebaafa nii nɛɛ, domin he ni Makola yɔɔ bianɛ otsɛɔ lɛ 31st lɛ. Domin bus, omnibus station ji jɛi. Nakai. Ni ajie no kɛya Kaneshie Junction lɛ, he ni wɔfee waste management lɛ nɔtsamɔ. Ni waste management department ko bɛ he ko nɔ, abaa, jɛmɛ, shikpɔŋ ni kã jɛi, ekã nakai plan lɛ mli. Abaafee. Kɛ agbɛnɛ kɛ onyiɛ ni oyatsɔ Kanda. Kanda highway, ni Nkrumah ama Kanda egbe naa. Efee Sadeve dual carriage highway lɛ, Nima bii lɛ, no mli aha amɛ notice. Esa ni akɛ Mamobi bi jɛ gbɛ fɛɛ, eyɛ nakai nii lɛ. But at the time ni wɔtsɔ nɛɛ, no mli lɛ, government lɛ efee arrangement, ena funding from outside. Bɔ ni jwɛi ni wɔkane tsu edraft fɛɛ nɛɛ mli. 758, yɛ wolo, kɛ wolo lɛ baabɔ nɔ akane fɛɛ. 758. High rise building ni yɔɔ Ga pɛ ji job 600. Shi ŋmɛnɛ, nomɛi fɛɛ, wɔ handwriting ni, no wɔbabɔi wɔ program, wɔtsɛɔ lɛ Accra District Rehabilitation Project. Wɔkwɛ jɛmɛ, wɔkwɛ bɔ ni jwɛi efa ni emli mɛi yɛ Ga fɛɛ. No mli nakai government lɛ, we start German government lɛ kɛ negotiations akɛ abaanyɛ awa mli nɔ akɛfee nɔ ko about waste management, then we took it over. Ni tsɔɔ akɛ obatsu nii waa. Hewɔ ofainɛ ni okwɛ camera mli oha mi. Tamɔ mi, I look up to you. Hewɔ yinɔ lɛ, bii lɛ ni baa, miitao ni okɛɛ amɛ nɔ ko oha mi. Ejaakɛ shi mɛi pii miitao amɛfee tamɔ bo. Ni dani obaatsɔ tamɔ Honorable E.T. Mensah, ofainɛ kɛha amɛ, aha mi. Oh, esa ni ona tsui akɛ yɛ wala nɛɛ mli, bɔ ni blɔfo kɛɔ lɛ, in this life, you should know how to wait for your turn. You shouldn't rush. When you rush, you will crash. And you break your limbs and you will never recover. Wɔŋmɛ wɔtsui shishi. Nɔ ko ni mikɛɛ ko kwraa, be ni mikɛɛ ni wɔbɔi, as the youth coordinator those days, with Ato Austin late, may God, you know, may he rest in peace. Ni be ni Limann ba emerge, no mli, ebo regala mɛi, awo mi as young boys ni wɔnyiɛ he. Ni wɔwa ni Limann ba. Ni oblahii fɛɛ ni yɔɔ Ga somehow. That was what happened kwraa po be ni Rawlings ba ni ebala akɛ Samia ye chairman, akɛ mami push. Ni oblahii ya shishishi, ya do be Anthony, Ashale Anthony ji chief executive kɛ ni. Amɛkɛ kan bɛ mli, ya ni bi a move yɛ Ga kɛ nibii. Ya be ni wɔba start yɛ Ga. Ni ajuju mɛi kɛ oshɛ wato, kɛ gbɛkɛ akɛ blade baafɔ̃ najiaŋ kɛ ohiɛ nɔ ko kɛ nibii. Ni wɔ land within 3 months, inform ni city guards. Na if 500 wɔkala oblahii from all over. Ni capture nakai grounds lɛ. Ni no hu ewa wɔ ni wɔkɛ move kɛya hiɛ. Those days were hectic days. Wɔ Limann, at that time, oblahii ni amɛtee kɛ ni amɛyɔɔ ni amɛkɛɛ mi ni akɛ nibii. No, ni etsɛ mi kla akɛ oo, I wasn't ready. Exactly. I wasn't ready because I was doing certain things. Mifee final exams in accounting and no lɛ kɛshɛ cat football. Esa ni obɔi ekome dã. Mikɛɛ, oh, ni akɛ ni etsɛ mi, ni ekɛɛ mɔ fɛɛ mɔ aje kpo. Ah, no oblanyo lɛ aha lɛ position ni ekɛɛ small. Migbala mli mitsɔɔ lɛ aahu. As an academic, enu shishi. Mikɛɛ, kɛ Nyɔŋmɔ kɛɛ nakai ni small. Nakai. Nɔ ni ebaagbe misuɔlɔ nɔ one day. Nakai. No, oblahii fɛɛ, ni oblahii fɛɛ, be ni mitee, yɛ mitsɛ amɛ fɛɛ, amɛ nɔ ko, amɛtsu. Bianɛ tɔɔ nɛɛ, wɔha shi. No, ebi nyɛbua toi. Wɔ, oblahii wɔha shi tsɔ. Ona, ona mɔ ko ni eyɛ okutso mli ni eyɛ member of parliament. Eyɛ source ko po, ni ekɛnyiɛ, ekɛ lɛ kɛfee nɔ ko. Bo ona ni ojɛ school nɔ, ojɛ school nɔ, no. Mitsu nii state transport, mitsɔɔ nii Ghana School of Accountancy, IB, mɔ fɛɛ mɔ le yɛ Mamprobi. E.T. Nalanda, C.T. Nalanda, school, miikwɛ nɔ daa gbɛgbɛgbɛ, miikwɛ nɔ daa. Te ebɛ hewalɛ ni Korle Bu. Kwɛ nɔ ha lɛ aahu. No, wɔkɛ mɛi shã, wɔkase nii, sɔlemɔtsu mli wɔnyɛ jɛi. Fɛɛ. Wɔyinɔ ebii. Awo nyɛ ŋaa ee. Nyɛkaha, kɛ oha shi. Koni ji ba ko. No, oleko. Ni mɛi nyɛmɔ no ajo foi. Oh. Yoo, miikpa. Ofainɛ, Joabi Ventures kɛ sponsors. Amɛkɛɛ mɔ fɛɛ mɔ ni mikɛbaagba sane lɛ, amɛkɛ nɔ ko fioo ewo mli. Hewɔ miikpa, ofainɛ. Nɔ ni jɛ gblamɔ sɛɛ nɔ nɛ. Oh, okay. Yoo, wɔnyɛmimɛi Ghanabii, bianɛ gblamɔ sɛɛ Ghanabii anɔ. Wɔkɛ wɔpapa kɛ wɔnɔ fɛɛ nɔ ni ji Honourable E.T. Mensah eshra yɛ biɛ nɛɛ ni kɛ okwɛ ewiemɔ mli lɛ, onaa akɛ shi ekɛ process ni. Obaaje shishi yɛ he ko, obaanurse, obaapolish shoe, obaafee enɛ. Fɛɛ onyiɛ mli fioo, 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 fioo. Dani obaatsɔ wɔpapa E.T. Mensah. Mikɔ nɔ yɛ mli, wɔhiɛ akɛ bo hu okɔ nɔ. Yɛ wɔpapa E.T. Mensah shia yɛ biɛ nɛɛ, mikɛɛ ŋmɛnɛ otsi hu efee be ko. Kɛ okpele jeŋba, nyɛkɛ shia kwɛmɔ jurɔ.